Fakta-fakta unik burung bulbul. Selain disebut burung dari tanah Palestina, inilah beberapa fakta unik tentang burung bulbul. 1. Bervariasi dalam warna. Burung bulbul memiliki beragam warna, mulai dari coklat tua hingga merah muda, tergantung pada spesiesnya. 2. Vokalisasi yang kaya. Burung bulbul dikenal karena kemampuannya dalam menyanyi yang kaya dan beragam. 3. Makanan fleksibel. Meskipun mayoritas burung bulbul adalah pemakan buah, mereka juga dapat mengkonsumsi nektar serangga dan bahkan sisa makanan manusia. 4. Hidup dalam kelompok. Burung bulbul sering hidup dalam kelompok yang terdiri dari beberapa individu.